Vaid aasta tagasi seisid suured rändrahnud ümber Toompea. Seisid selleks, et pakkuda relvitule rahvale kaitset, et hoida tema vaimujõudu, väärikust, iseolemise, isemõtlemise meelt. Täna tähistab meie riik ja rahvas Eesti Vabadussõja võidukat lõppu, sest täpselt täna, 73 aastat tagasi, saavutasid Eesti ja Läti väeosad Võnnu lahingus võidu Landesveri üle. See võit tõi lõpliku pöörde Vabadussõja käiku. Täna tähistame võidupüha esimest korda taas iseseisvunud Eestis. Ent nüüdne pidupäev on veelgi laiema tähendusega. Meenutagem täna kõiki, kes on võidelnud Eesti vabaduse eest muistsetest aegadest saadik. Põlegu jaanituled ka võidutulena. Mehed, olgu nii kui müüri, seisev nii kui rauda seina. Teraksesta tehtud tornid seisku rahvassõjasõidul, Tammemetsa tugevusel, kaljurünka kindelusel varjuks vaenutungi vastu. Kui tuleb tappev tabamajje, võõras kinnivõttemajje, siis ei ole karta sõda. Selle vande andmise tseremoonia teatraalsema üritusega avatigi tänased võidupüha üritused siin Eestimaal. Ohvitseride ja vanemohvitseride auastmed. Auastmete üleandmisele eelnes Eesti Vabariigi kaitsejõudude, truudustõotuse ja kõrgemate ohvitseride süümevande andmine. Ohvitserid tõotasid jääda ustavaks demokraatlikule Eesti Vabariigile ja tema seaduslikule valitsusele. Kaitsta Eesti Vabariiki vaenlase vastu kogu oma mõistuse ja jõuga. Oma kõnes õnnitles Arnold Rüütel ohvitsere ja saabunud külalisi võidupüha ja Võnnu lahingu 73. aastapäeva puhul. Vabadussõjas langenud kangelasi ja teisi meie seast lahkunud võitlejaid meenutati leinaseisakuga. Argumendid kaitsejõudude loomise poolt on siiski niivõrd veenvad, et kahtluste aeg peaks ümber olema. Neile meestele, kes alustasid kaitsejõudude taasloomist. Neile, kes on üles ehitanud piirivalve, korraldanud ümber päästeteenistuse ja kinnipidamiskohtade valve.